Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер, районты рынчындӕттӕ ӕмӕ республикӕйы ӕндӕр ахсджиаг социалон объекттӕ фӕцӕттӕ кӕнынц. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый радон хатт сбӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Нӕ трубатӕ нал бӕззынц. Кӕд нӕ исчи бацалцӕг кӕна, уӕд хорз, кӕннод дӕр цас нӕ бон уыйбӕрц быхсдзыстӕм. Мызуры поликлиникӕйы кусджытӕн ӕндӕр гӕнӕн нал ис. Рынчындон заууат уавӕрмӕ рцыд. Къултӕ ныккӕлыны ввонг сты. Сӕмбӕлдысты сӕм Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ исты хъуыддаг кӕныс, уӕд ӕй хъуамӕ базонай, куыд кӕнгӕ у ӕмӕ цӕмӕ у афтӕ кӕнгӕ. Ивгъуыдыл йӕ къух чи исы, уый йӕ фидӕн цъыфдзаст кӕны ирон ӕгъдауы ӕвдисӕн национ уӕлӕдарӕс. Йӕ ном куыд кадджын у, йӕ дарыны фӕтк дӕр цымӕ афтӕ? Фӕлӕ уал нӕ программӕ райдайдзыстӕм чысыл раздӕр цы хабар базыдтам, уымӕй. Беслӕны минӕвӕртты ӕмбырды депутаттӕ сӕхицӕй систой сӕ бартӕ. Уый тыххӕй информаци апарахат социалон хызӕгты, фӕстӕдӕр та информацион сайтты. Ацы хъусынгӕнинаг нын чысыл раздӕр фӕбӕлвырд кодтой бынӕттон администрацийы пресс-службӕйы. Цӕмӕн афтӕ бакодтой, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕма у. Администрацийы депутатты уыцы хъӕппӕрис рахуыдтой провокаци. Цӕгат Ирыстоны кусынц финансон лӕггӕдтӕ райсыны фӕтк фӕхуыздӕр кӕныныл. Уый тыххӕй ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Уӕрӕсейы банчы Хуссайраг управленийы хицау Евгений Эберенц. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Национ банчы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕг Дзиуаты Иринӕ. Республикӕйы хицауад ӕмӕ Национ банчы ахадгӕ ӕмгуыстад Битарты Вячеслав банымадта ахсджиагыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ис ӕрмӕстдӕр иумӕйаг куыстӕй. Евгений Эберенцы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы банчы сӕйраг хӕс у финансон ӕнкъуыстытӕ ма бауадзын. Республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц финансон лӕггӕдтимӕ баст проекттӕ. Уыцы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы. Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты дӕр финансон лӕггӕдтӕй хъуамӕ пайда кӕной. Национ банчы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕг Дзиуаты Иринӕ радзырдта, республикӕйы наукӕ ӕмӕ ахуырады министрадимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц. Бӕлвырдӕй, Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ училищӕтимӕ дӕр. Цӕгат Ирыстон аразынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахуырадон, культурон ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны объекттӕ. Цӕмӕй ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ бӕстонӕй ӕмӕ рӕстӕгыл конд цӕуой, уый тыххӕй сӕм хъӕуы уӕлдай цӕст дарын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Тускъаты Таймураз. Мӕй иу хатт бабӕрӕг кӕны арӕзтадон фӕзтӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ цӕуынц куыстытӕ ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕны. Премьеримӕ араст ис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар йӕ кусӕг балц райдыдта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕй. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ байгом уыдзӕн, бынат дзы уыдзӕн 97 адӕймагӕн. Дӕс корпусы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фесты, хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ йӕ сифтонг кодтой. Куыстытӕ ӕххӕстӕй фӕуыдзысты иннӕ мӕйы райдиан. Еще раз продумайте, вот на все эти мероприятия тоже есть определенные нормативные Конечно. сроки. И с учетом всех этих необходимых процедур обозначьте, когда уже мы ну, сможем уже перейти в новый корпус, и чтобы больница уже функционировала в новом режиме. И по предварительным таким расчетам вполне возможно, что конец февраля, первая неделя марта, первая неделя марта мы можем, скорее всего, мы сможем, Ясно. скорее всего. Тогда Но к 15-му, естественно, мы должны. Все мобилизуемся, все вместе, да? И вы, и строители еще свою часть. И первая декада марта, чтобы была готовность. Номер один. Номер один. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы цы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола рӕзынц, уыдон. Афтӕ горӕтгӕрон районы дӕр. Дачныйы ӕмӕ Ирыхъӕуы иухуызон проектмӕ гӕсгӕ аразынц ног рӕвдауӕндӕттӕ. Сӕ руаджы дзы сывӕллӕттӕй алкӕмӕн дӕр бынат фӕзындзӕн. Уымӕй уӕлдай ма хицауады сӕрдар федта, Тарскӕ ӕмӕ Сунджайы амбулаториты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Цӕрджытӕн уыди стыр ӕххуыс. Раздӕр-иу ацыдысты-иу Октябрьский хъӕумӕ поликлиникӕмӕ, горӕты клиникӕтӕм. Ерын та уыдыстӕм кардиограммӕ, дневной стационар, функциональная диагностика, лаборатория. Вот, дневной стационар чи айдагъ Сунджи сӕрджытӕн нӕ уыди, фӕлӕ Комгӕроны сӕрджытӕн, районы сӕрджытӕн уыдонӕн дӕр ничи зӕгъдзӕн, нӕнизинадыл кусджысты. Ӕрыдоны цалцӕг кӕнынц рынчындон. Уый йӕхӕдӕг бынаты федта Тускъаты Таймураз. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм. Уымӕй уӕлдай ма сфидар кодтой бӕстыхайы бындур ӕмӕ архайынц йе ддаг бакаст срӕсугъд кӕныныл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Ӕрыдоны цалцӕг кӕнынц стадион. Уый тыххӕй радих кодтой 17 милуан сомы. Бандӕттӕ уал дзы сӕвӕрдтой. Фӕйттан фара сарӕзтан. Ечи объекттӕ мачи бон нӕ дзубанди адтӕй, куд косдзӕнцӕ, уобӕл. Бакӕнун гъӕуй алчидӕр, цӕмӕй адӕн больницӕмӕ ка цӕуа, скъоламӕ ка цӕуа, дом культури метӕ райсонцӕ хуарз ӕгъдау, кӕси косуй уонердӕгти. Ма еубал байархайдтан ма еумӕйагӕй не гаси хъаурӕй дӕр гъуама нӕ республики уавӕр фӕххуӕздӕр уа, фиццагидӕр ба нӕ адӕни цард еубал. Фӕткмӕ гӕсгӕ Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта, ныридӕгӕн арӕзт цы объекттӕ сты, уыдон. Ӕрыдоны спорткомплекс куыд кусы, уый федта. Загъта, ахӕм цӕстдард сӕм дарддӕр кӕй уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр ахуыргӕнӕндоны сӕхгӕдтой карантины. Ахӕм уынаффӕ рахастой фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Уымӕн ӕмӕ ацы мӕй ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынтӕ сывӕллӕтты хсӕн фӕфылдӕр сты. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рынчынты нымӕц эпидемиологон къӕпхӕнӕй схызт. Уый тыххӕй дыууын фӕндзӕмӕй ӕртын фыццӕгӕм январмӕ нӕ кусдзысты горӕты 46-ӕм ӕмӕ 65-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Уыимӕ ма ӕртын ӕртыккӕгӕм скъолайы бындурыл цы ӕртӕ къорды ис, уый дӕр. Сӕхгӕдтой Дзӕуджыхъӕуы 13 рӕвдауӕндоны хицӕн къордтӕ. Ахуырадон фӕтк ӕрлӕууыд 48-ӕм скъолайы цыппар къласы дӕр. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕрмагонд къамис. Йӕ сӕйраг хӕс гриппы эпидемимӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Къамисонгтӕ сты Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады раззагдӕр специалисттӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Уымӕй уӕлдай ма вакцинӕ уадзыны къабазы кусджытӕ. Уазджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты республикӕйы гриппы ныхмӕ прививкӕтӕ цӕрджытӕн скодтой ӕви нӕ, уый. Уымӕй уӕлдай ма гриппӕй фӕрынчын уӕвын тӕссаг кӕмӕн у, уый дӕр хъуамӕ раиртасой. Къамисы уӕнгтӕ ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстонӕй уӕлдай уыдысты дыууӕ республикӕйы. Сӕйрагдӕр у арӕны сӕрты тӕссаг низ ма рбауадзын. Эксперттӕ ма базыдтой, алы республикӕ дӕр гриппы ныхмӕ вакцинӕйӕ куыд ифтонггонд у, уый дӕр. Ӕмӕ ма медицинон темӕйыл иу хабар. Хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй йафынц, уый алчидӕр зоны. Ахӕссӕн сӕм ис Мызуры цӕрджыты дӕр. Амбулатори сӕм фӕзынд 1954 азы. Уӕдӕй бонмӕ дзы ницы аивта. Заууатмӕ ӕрцыд. Адӕм цы фӕуыдзыстӕм, зӕгъгӕ, рынчын кӕнын дӕр нал уӕндынц. Фӕдисы цӕуынц, цӕуын сӕ бахъӕуы Алагирмӕ. Куыд ӕмӕ цы хуызы бахӕццӕ вӕййынц, уыцы хъаймӕты тыххӕй базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Фыццаг бакастӕй адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсдзӕн ӕмӕ ацы бӕстыхай ӕдзӕрӕг у. Хъуыддагӕй та у рентгенгӕнӕн агъуыст, йӕ фарсмӕ флюорографион кусӕнуат. Санитарон домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уый дӕр ахӕм. Къулты сӕрстытӕ згъӕлынц пол хуынчъытимӕ, медицинон кусӕнгӕрзтӕ сызгӕ сты. Кучиты алы ӕдзӕллаг уавӕрты кусы 14 азы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уал азмӕ иу хатт дӕр нӕ уыд. Кӕд нӕ исчи бацалцӕг кӕна, уӕд хорз, кӕннод дӕр цас нӕ бон у, уыйбӕрц быхсдзыстӕм. Быхсӕм абонмӕ та. Нӕ кусӕн рӕстӕг бирӕ нӕу, фӕлӕ нӕм адӕм бирӕ фӕцӕуы. Флюрӕ дӕр ма фӕкӕнӕм, стӕй снимоктӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм хорз адӕмыл, кӕд нын ремонт скӕниккой. Кӕнын нӕ нӕ хъӕуы, однозначно, уый тыххӕй ма адӕм сфӕудзысты. Мызуры поликлиникӕ байгом 1954 азы. Дохтырты ххуысмӕ ӕрбацӕуынц Алагиры районы алы къуымтӕй. Бызыхъӕуӕй райдайы ӕмӕ суанг Ручъы тъанелы онг. Уынал, Бурон, Зынцъар ӕмӕ Зӕрӕмӕг. Ӕдӕппӕтӕй дохтырты лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц 6000 адӕймаджы. Адӕм сӕ хъаст бахастой районы хицауадмӕ. Алагиры администрацийы фӕнысан кодтой, ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Бӕстыхайы дыууӕ уӕладзыджы сцалцӕг кодтой амалджынты ӕххуысӕй, фӕлӕ фыццаг уӕладзыгӕн ӕхца не сфаг. Цӕрджытӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕ дарынц, поликлиникӕйы сӕм ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй сараздзысты. Кӕцыдӕр хай скодтой ремонт, иннӕ хай та ныууагътой, мӕнӕ флюорография кӕм фӕкӕнӕм, уой. Ӕмӕ нӕ фӕнды, Мызуры цӕрджыты бирӕты фӕнды, цӕмӕй нын сцалцӕг кӕной ацы агъуыст. Бӕстыхайы уавӕрмӕ ӕркастысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕхи цӕстӕй федтой, дохтыртӕ цы ӕдзӕллаг уавӕрты кусынц, уый. Зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ сын кӕй баххуыс кӕндзысты. Ӕнӕниздзинады министрадмӕ басиддзыстӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр кӕсой ӕмӕ йӕ саразой. Стӕй ма дзы цыдӕр хӕйттӕ ис оборудование, кӕцытӕ нӕ фаг кӕны, стӕй се ппӕт специалисттӕ не сты, чи хъӕуы ацы рынчындон, уый ӕмӕ ууыл дӕр бакусдзыстӕм, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы оборудование дӕр фӕкӕсой, стӕй цавӕр специалисттӕ хъӕуы, уыдон дӕр радыгай куыд цӕуой. Бӕстыхайы ис ӕндӕр зӕрдӕхсаинаг фарстатӕ дӕр. Поликлиникӕйы медицинон кусӕнгарзы уындӕй зӕрдӕ риссы. Нӕ фаг кӕны дӕсны специалисттӕ, нӕй дзы гинеколог. Сылгоймӕгты Алагирмӕ цӕуын бахъӕуы, уый та у тӕссаг. Ӕрӕджы иу сылгоймаг фӕндагыл йе нхъӕлцаудзинадӕй схицӕн. УЗИ кӕныны дохтыр дӕр Мызуры нӕй. Къуыри сӕм иу хатт ӕрбацӕуы Алагирӕй. Сывӕллӕтты дохтыр та къуыри ӕртӕ хатты. Цӕрджыты уый тыхсын кӕны. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕм се ргом раздахой, уый. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамис ивгъуыд азы куыстӕн скодта хатдзӕгтӕ. Ӕмбырды архайдтой территориалон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ дӕр. Ӕрдзырдтой Дыгур ӕмӕ Мӕздӕджы районы цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Ӕвзарӕн къамисты минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цы снысан кодтой, уыдон иууылдӕр сӕххӕст кодтой. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ныхас кодтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстыты закъоны тыххӕй ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты хсӕн сӕрмагонд конкурсы тыххӕй. Йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта нӕ республикӕйы фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамис дӕр. Абон фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамис нӕ республикӕйы у бӕстӕйы хуыздӕртӕй иу. Цы проект ӕрхъуыды кӕнӕм, уыдонӕй разыйӕ баззайынц Мӕскуыйы. 2010 азмӕ ныридӕгӕн скодтам пълан. Ис дзы 15 сӕрмагонд мадзалӕй фылдӕр, уый дын политтехнологийы академи, ӕвзарӕн барты скъола ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы аз дӕр сыл кусӕм. Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ фембӕлдысты Хуымӕллӕджы цӕрджытимӕ. Делегацийы сӕргъы уыдис республикӕйы адӕмон фыссӕг, фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕн. Йемӕ ма Скъодтаты Эльбрус, Наталья Куличенко ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уазджытӕн се рбамбӕлды фӕдыл бузныг загъта фыссӕг Дауыраты Дамир. Ӕмбырды сӕйрагдӕр хӕс фыссӕджы кад фӕуӕлдӕр кӕнын. Йӕ архайджытӕ фӕсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй ирон литературӕмӕ фылдӕр ӕргом аздахой, цӕмӕй рохуаты ма баззайой. Уымӕй уӕлдай фысджытӕ раргом кодтой, фидӕнмӕ сӕм цы пълӕнттӕ ис, уыдон. Зӕгъӕм, фӕнд кӕнынц сыхаг республикӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты республикӕйы ӕрыгон фысджытӕм. Ӕххуыс сын кӕндзысты сӕ уацмыстӕ мыхуыр кӕнынмӕ. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм ӕмбырдтӕ арӕхдӕр аразын нӕ республикӕйы хъӕуты. Фысджытӕ иннӕ хатт ацӕудзысты горӕтгӕрон районмӕ. Официалон хайы фӕстӕ та хъӕуы цӕрджытӕ бакастысты аивадон программӕмӕ. Рамӕй фӕстӕмӕ та цӕудзысты иннӕ хъӕутӕм. Иннӕ хъӕуты дӕр афтӕ фысджытӕ дзурдзысты, зонгӕ кӕндзысты сӕ поэзиимӕ, сӕ се сфӕлдыстадимӕ, стӕй аивады кусджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, кафджытӕ сӕ дӕсныдзинад ӕвдисдзысты. Уый хорз хъуыддаг у. Ӕгас Уӕрӕсейы мысынц хъазахъхъӕгты геноциды амӕттӕгты. 100 азы размӕ дыууын цыппӕрӕм январы бафыстой бадзырд бонджын хъазахъхъӕгты ныццӕгъдыны тыххӕй. Бон раздӕр адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары ӕрымысыдысты уыцы цауты амӕттӕгты. Мадзал архайдтой республикӕйы хъазахъхъӕгты минӕвӕрттӕ, историктӕ, бӕстӕзонджытӕ ӕмӕ Суворовы номыл училищейы студенттӕ. Изӕр райдыдта амӕттӕгты номыл аргъуаны службӕйӕ. Уый фӕстӕ видеойы руаджы сарӕзтой бастдзинад Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты. хъазахъхъӕгты цӕдисы сӕйраг атаманимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕн равдыстой документалон киноныв «Казачий крест», зӕгъгӕ. Репресситӕ райдыдтой ардыгӕй, Тарскӕ ӕмӕ Сунжӕйӕ. Адӕмы басыгътой. Тоххъомыс хъазахъхъӕгтӕ граждайнаг хӕсты куы архайдтой, уӕд ам та зӕрӕдты ӕмӕ сывӕллӕтты сӕ хӕдзӕрттӕй тардтой. Уӕхӕдӕг зонут, аэропорты цур цы номарӕн цыртдзӕвӕн ис, уый. Уыцы ран сӕдӕгай мингай хъазахъхъӕгты амардтой. Ивгъуыд ӕмӕ фидӕн чи баиу кӕны, уыдонӕй иу у националон уӕлӕдарӕс. Ирон разгӕмттӕн ис хъӕздыг истори. Суанг дзы скифты дуджы сӕвзӕрд дӕр бӕрӕг дары. Абон уыцы рӕсугъд къаба скӕнынц чызджытӕ чындзы цӕугӕйӕ. Цавӕр аргъ кӕнынц ныртӕккӕ разгӕмттӕн, уый базыдта Хъуысаты Мӕдинӕ. Ахӕм видеоӕрмӕджытӕ ӕппынӕдзухдӕр фенӕн ис социалон хызӕгты. Хъыгагӕн, нӕ фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъд ӕгъдау ныууагътой, уыдонмӕ нӕ фӕсивӕдӕй иуӕй-иутӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Раздӕр-иу чызгӕн йӕ къухмӕ бандзӕвын дӕр худинаг уыд, ныр сарӕхсты ӕндӕр нывтӕ. Чындзыхсӕвы сӕ цард кӕмӕн баиу, уыдонӕн сӕ бӕрӕгбон ӕнӕмедлӕг, зӕгъгӕ, кафтӕй нал фидауы. Чындз ирон национ уӕлӕдарӕсы, лӕппу дӕр къӕрццарӕзт ӕмӕ медляк. Музыкалон фӕлыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсарӕйнаг. Хабӕрттӕ дисы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та сагъӕсы кӕй ӕфтауынц, уыдонӕй иу у Дзлиаты Дзерассӕ. Кусы Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады. Чындзыхсӕвы ногдзинӕдтӕн ссары ӕрмӕст иу ном – худинаг. Ныры фӕсивӕды арӕхдӕр фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ чындзӕхсӕвы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр цыдӕр ӕгъдӕуттӕ уа ӕмӕ европӕйаг ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ныр, зӕгъӕм, иумӕ тъорт куы лыг кӕнынц ӕви иумӕ куы фӕкафынц. Фӕлӕ зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ ирон ӕгъдауы мидӕг, ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдауы мидӕг нӕ фидауынц. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ исты хъуыддаг кӕныс, уӕд ӕй хъуамӕ базонай, куыд кӕнгӕ у ӕмӕ цӕмӕ у афтӕ кӕнгӕ. Ирон ӕгъдауы мидӕг хуымӕтӕгӕй ницы уыди, алцыдӕрӕн уыди йӕхи нысан. Ирон национ уӕлӕдарӕс ӕрвылбоны халат мыййаг нӕу. Ис ын арф ӕмӕ ӕнусты сӕрты чи рхӕццӕ, ахӕм удварны мидис. Чындздзоны гуырвидауц уӕнгтыл бӕргӕ хорз фидауы, фӕлӕ йын чызг йӕ усы кад зоны ӕви нӕ, уый дыууӕйыл вӕййы. Раздӕр-иу чызджытӕ разгӕмттӕ сӕхӕдӕг хуыдтой, ныр сын ӕххуысӕн бирӕ хуыйӕн ӕрмадзӕнтӕ фӕзынд, нӕ фӕндаг сыл ракодта. Сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг кодтой орнаменттӕ, ралыг кодтой-иу царм ӕмӕ дзы орнамент ралыг кодтой, баныхӕстой йӕ къабайыл ӕмӕ стӕй уӕд сызгъӕрин ӕндӕхтӕй хуыйын райдыдтой. Ӕмӕ Абон дӕр мах кӕнӕм, кусӕм сызгъӕрин ӕндӕхтимӕ, фӕлӕ абоны модӕ нын куыд ӕвдисы, дуне хъуымӕцтӕн дӕрхуызон фӕзынди, стӕй дуртӕ дӕр, Сваровский дуртӕ, жемчугтӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр мах архайӕм. Уыдон тынг ӕрттивгӕ кӕнынц, мӕнӕ ацы къабайы сымах куыд уынут, афтӕ. Иу дзырдӕй, ирон национ уӕлӕдарӕсы истори ӕмӕ кад ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕнын хъӕуы. Уый къухы бафтдзӕн уӕд, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ куы зоной. Уый раиртасынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Горӕты уынгты азылдыстӕм ӕмӕ сарӕзтам цыбыр ӕрфарст. Нӕ дзырды сӕр ирон национ уӕлӕдарӕсы ӕндӕр адӕмыхатты ӕгъдау фидауы ӕви нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕн хъуамӕ кӕнӕм кад ӕмӕ нӕ традицитӕн дӕр. Ирон ӕгъдау ис ирон ӕгъдау. Ирон ӕгъдау хъуамӕ уа алцыдӕр, алыппӕт дӕр. Нӕ фыдӕлты куыд дзырдтой, хъуамӕ уа ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕгъдау уый кад, афтӕ мӕ бон у зӕгъын. Мӕ уый тынг ӕвзӕр у, уырыссаг кафт куы кӕной, уӕд. Мӕмӕ гӕсгӕ уый ӕвзӕр, уый тыххӕй мӕ мӕ чындз уӕддӕр ирон еды куы уа ирон дзаумӕтты, уӕд ын уырыссаг кӕфтӕ, мӕ Ирон дзаумӕттӕ кӕд и, уӕд ын хъуамӕ ирон кафт ракӕна. Бӕрӕг у, фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр национ царды фӕткыл ӕнувыд кӕй у. Йӕ алы фӕзилӕн дӕр ын зонынц, кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр. Чындздзоны разгӕмтты хӕрдгӕхуыд раст цыма ирон фарныл хуыд у, хъуамӕ афтӕ уа. Йӕ сызгъӕрин ӕндӕхтӕн уыдис хӕдбындур нысаниуӕг, адӕм сӕ хорз зыдтой, уымӕн сӕм ахӕм хъавгӕ ахаст уыдис. Ахӕм нывӕфтыдтӕ разгӕмттыл хуымӕтӕджы конд не сты. Зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм дидинӕг. Ацы орнамент чындзы хъахъхъӕны цӕстцыдӕй. Исчи чындзы уӕлӕдарӕсмӕ уӕгъдывнӕлд бакӕна, зӕгъгӕ, не мбӕлыд. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрыгӕттӕ ныртӕккӕ уыцы сусӕг мидис рох кӕнынц, ӕмӕ чындзы дарӕс сабыргай хъазинаг свӕййы. Хъуысаты Мӕдинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕм уыд нӕ фӕлгӕсты республикӕйы хабӕрттыл. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.